Daizol post Jun ni som ni pakua sang ni som ni pathum chua ka khan in than tur thirna kan riat chin le mi riat chin ti thu ngai nom de umain pulal than liana hlon dau Republic veng khan ron zia ka Daizol post lama zia ani awangin he thuziak ngai nom de umai hi kan lo mu har hreta tuntruma hian athirna nei kan ron tumanga amai ro chu athuziak hi asei tham deu awangin keini chuan helama tangin atul top khok ani lo chuan soibel wak kan tum lowanga a thei chen chena soibel lova athirna toifel taka nei kan ron tum don ani ngai thanghal mai ila an thomana boka tuntrum chu ZPM lam soyang o Valupa Council VOC hi kalphung thar rin chua ani mela mi then khatin nuizat deuma se ZPM party tan chuan thil tangkai ani ngal ko VOC hi omlo se ZPM party hi antidon chaukha ke darle ngal mai thei din huna anding de urau Chief Ministerial Candidate le khati hunlaya Secretary General te inkar boruak an nei thu chu tlang soi ani a kan hrethu mitam zokin kan hriat lo ero chu tuna an president le an working president ten inkar boruak an nei thu ani VOC in an kawa khun khan takin an ti pui hrepa boruak an vodai thei ram ni in an soya adik karing chiang ZPM VOC member te hi paza ompui pui thluak dai rai mai an ni a politics tuinu a lawin chi ave zuai to politics a ton hriat nei te po an omnual nge tundin hmuna chuan anin rol na turchin le in rol lo na turchin an hreviau ZPM hian sarkar na CM ta se trangkai nge an ni zui don noksak ti ero soilok thiam a harfu Lunglei Municipal Council le Zemabok Local Council in thlan hnu a an ho tu then khatte hoi herdang lam chak dan thlir chuan ZPM hian sarkar na siam ta se VOC hi nok antivat mayangem soilok a har riau ZPM hi danglam tum ni in anin soya official taka bial viltu han puan vel te po hi adanglam viau mi ti dan bak ani a hoi sen thak kan ti don nge a politics thiam lo thak kan ti jok don zong chang chi nge ban san wang chi ti po aron la lang fi aze lang chu bial vil tu ti phung shrim hi ril rut luang taka party mason na ata na rot na nge chu milam trangten chu milam trangte rep ro an tum na ti po hi hriat thiam a har sata tol mai Puhola khan official taka bialvil lok aphal ngai lo anti puzoram thangan mankuma bialvil tura tu te emo ne na green signal lo pek ngot te kha nomination committee a champion puile ngam si lawa si tan chang lo ta phung mai si a pu ber thumu in an lo in seng so na sa to mai si a alu hai thak te ani ome khami truma se lui biala ding tura pu berin green signal pek nasa taka azuk in sen sau shrep nuwa MNF nomination committee in Rajya Sabha MP hlui an lualan tir le tak si kha tuna Mizoram State BJP president hi ani anti dota green signal petu puzoram thanga dim vak lawa akheng zui fo hi a hrechiang te tan chuan thilmak ani lo BJP ho tu pa hi an thiam rukhop mai chimlam hoi zuwa yang ZPM hi chimlama an boruak a invor thuta sitin chu na po tlangrin a in anatariau taltum wazuarila kan hral thei nek mai thei an boruak invorin zoram puma ZPM thli atle tira an sitin chu thomin zoram puma ZPM thli tle are tir anti ZPM shroi tu lok zinga mi then khat chuan Southern Headquarters how to know hian beisei a phalo hle ti an phalawa Headquarters President Lei Hialom beisei phalo chu tipol anom bok politics hi basangam chi ni hek lo le
lung lei oi si ZPM tan bial boi thlak tak ani mek na a an ti fu chuan an glin theina tur bial ani tun hma tanga bial lo ha pui hrep to tu laka bial mi puin rin na an ngat ngam le chuang don si lo ani chuan candidate tur dang zon atul ani maya kong le lama chuan party boruak niam lai hun zong zonga lo ha pui tu intive tan chuan tuna party boruak that chho ve le a nol ni le si chu ana du hle ta ve ang solam bial hrechiang tu te soidanin bial tu MLA MNF sorkara minister ni mek hian ZPM candidate nol tak kha chau chikimin achawa an rot thar ero hi chu hupur takte in a hupur thunga chu wangin candidate nol tak lamte fui pora ZPM tana boruak chetak siam lui char char hi an khingpui party te tunlai na ber ani anti ZPM hian longklai isa MLA candidate ta na sa pasal nei aya Dr. an ruat ngam hi anti fu hle ni a ngai tu an tam YML MZP mit mei ven atul ba ka an hroi tu te soi mangin sa pasal nei hian an du ain sum achelek ma anti MLA a lo tling ta po ni se party discipline nuaya kun a harsat an ring rubok a pasal ne na anin nei dan lai takhi ria thiam har ti riau lai an nei deu nia soi sep sep a ombok wartaka kalphung thar hlir soitur an ni laya an campaign boruak so sang chho zela thlen china pianga soi fi angai fia taka soi fi har sa si a chuan a boi thla kang amai ro chu sa pasal nei hian tlom mai atum lo mer riau a in sum ram don nge independent in ading zui don nge BJP ticket a bei sei don ti lan chu hun tur chu rei ani to lawang Chief Minister Bial Viltura ZPM in thuziak tular pakhat anda awangin CM chu arukin anui ver to a ma se atlai ma in an har chuak man lawa CM po anui le to ri lo anti chu mole Bial Viltua na an ruat le tak lo kha angoi zui mai lo le ngala anti fu lo ber zinga mi ani mai thei ZPM OBG nga nomination committee alang velo mi pathum te kha boruak rihat an nei nuwa nomination committee an lut vele tlai khunu ani ome an zinga pakhat chu aizol is one bial candidate tan an puang zui ta boka helai bial chu anin chingfel mam ta thluam mai ni om chuan alang na a mam lo lai ala om chiang sumle pai tam tak senga aizol is one bial lo be se ve rau tu ZPM party treasurer lung adam zongang lo ani mai thei party hne na sokos notice ape group nuwa le intuam dam na tho zui ani nuwa adam ta emo anti nuwa jinglam dar ni a president phone hara an chung ko anin ron khom nuwa din atum thu le atling ani chuan agriculture minister ni ngei adu thu te anin fa annual ni omin ti a om ZPM shroi tulok zinga mi ero chuan kan zinga ani tel zui lo hian kan party a danglam na engma athlen tak lawang ati mia thung anti dampa savom a huk na biala ZPM zai thiam hi mitam takin ain ban liam ve ram dan tur an la mu pui thiam vak lo helai biala ZPM ticket be se ve tu la chu a hriate soidanin tun ma tangin ZPM leader hian anna ban san to turle ulukzo ka dampa bial lo viltran to tura ati fo po a thom nei theilo tun nuwa ZPM boruwa ka thattak nuwa thom ron nei le chau angin an soimau maya chu wang chunge ni anna ban san tlai khonu ma se zai thiam thom na tak aron zuang lut to sia how to teril ruwa atlana thei to lo anti huai kom abol zui vai ero chuan zai thiam hi chu pathum na vela chuan a om phave mei thei anti bok aizol south true hi ZPM kulpui an bial hima chal thei deu tho anita a ZPM hian MLA le MC councillor an nei mek aizola veng hlun ber omna
kausan lian ber thut mun ani a in thlan hung bera tling tura tlang rin lo ber ZPM candidate chu sumseng manglo le tha tho manglawa atlin khut na bial ani bial tu MLA hi atlin non lo pal lo puina boruak alen wange titia chuan sang tur zo bial an si mu a AMC councillor ni mek hi South Roding turin an i jok ti thomo om chu wang chu ani mai thei MLA le councillor in kara khi a om anti hei hi ZPM tan chanchin tha ani lo Aizol South Tru hi ZPM ta na himzui le lo chu helai biala party dangte candidate azir ani thui via wang chu ria in MNF hian helai biala ding tur mi andap uluk hle som hlot lin ero an la nei chi lo an akauna crore ni bor thun sak ngal thlenga an si mu hlo cham si te po an om mission veng ko ran upa then khat an som hlo cham thu alara how tu te thu muwa aruk thei ang bera an som hlo cham zinga helai biar mi hlun veng hnuai piang mission venga pem thak thing venga in ben beltum college zirtir tu aizola luila taktana beitu po atel anti ani hi a hoito na lam chu ko hloi khopa bechi fighting spirit nei tha ani a tun ma in party dangte po in an lo som hlo cham nual to anti helai biala hian candidate be sei MNF party in an it si lo zinga in thlana la hlot ling theilo kulikon pa patni kauran upa ve ming ari green ba ka tlang nuam mi catholic kauran police lal pension trap to ming po zoite in ari fei anti a ani hi a pension ma tranga MNF party mi anga mi ngai ani peka Lok Sabha MP hlui party OBZ nga mi bial chung mi tui khuat lang pa hi beidon to pa anda mai ringpol an om aizol khopuya MNF bawrua clear chuan anni hi chu an sit om deuh mai thei mithar le zual bawruak wal thei an mamo MNF hian ti sual le virpil an hlawa candidate tur zonna bawruak in lum leta party in aru karal thei ang bera an som then khat te hi chu namrun kal tai ma te ngei po in an som ti po an hrelo mei thei anti aizol South Trua hian ZPM le MNF te hi in beber tur an ni mela Congress candidate tur an party treasurer thar hi papakhat chuan kan biala chuan anaw hi ronding se vota hui hnem zokang zukti te daya adota MNF le Congress ve thung o ti in nu aron khara angai nom bian khop mai pulal than lian na hlon dau republic veng thu ziak kan chiar zauta a adota MNF le Congress chungchang aron zia le tur hi ngak hlel takin nilo thlir le phot mai teang o